mwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 12, mwai nĩ wa 9, mwakanĩ wa 2022, na ĩndĩ vatiala o masaa mavũthũ na nthĩ ya Kenya ĩivikĩĩa na ũkwata mũsumbĩ wa katano, ũla nĩ mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto. Na ĩndĩ tũkumanĩsye maũvoo makonetye kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kyake, savalĩ yake nginya ese ũvika ũũ ũvikĩte, o ũndũ ũmwe na maũvoo angĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. No tũkwatĩanĩe ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Na ĩndĩ ĩsu nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũkomana na mũsumbĩ mũnyuve William Ruto mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Yo nĩ maũndũ meva William Ruto ũnesĩlile nginya atw'ĩke mũsumbĩ? Na livoti yĩ mwanya kũkonia savalĩ yake ya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Mĩvango ya kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kũĩthwa kĩthitũ kwa mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kũthela kĩwanzanĩ kya Kasarani. Na mũmanyĩw'a wa sukulu wa Ndalũnĩ ũla wĩ wodi ya Kyometha na Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua kwĩkĩwa mbĩnĩ ikonanw'a na kũaa mũmanyĩw'a ũngĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya na na ũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana kwĩ ũnĩ wa kelĩ akanengeleanĩlya ũtongoi kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kwa mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto, ũla ũkaĩthw'a kĩthitũ kwĩ ũnĩ na kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kya kĩmbithĩ na Ruto mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩngĩ Kenyatta nĩwatũngĩa mũvea onthe ala manamũkwatie mbau nthĩnĩ wa ũtongoi wake wa myaka 10. Mũandĩki witũ Joseph Kĩtheka nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo aa, na ĩtwĩthĩwa tũiũnengeleelya o tũendeeete. Tũisonga na mbee nĩ kana ĩtina wa kũlika ũtongoinĩ mwakanĩ wa 1992 ungu wa amũika na KANU, mũsumbĩ mũnyuve William Ruto nĩwambatie ndeveni kĩvathũkany'o sya kĩũtongoi nginya esa kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ. Kwĩ mwakanĩ wa 2018, ũtongoi wake nĩweekũmbĩlilwe nĩ mawĩsĩlo momũ ĩtina wa mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũkwatĩanĩa na Raila Odinga na kũvikĩĩa avenwa amwe ma maũndũ ala waũngamĩe. Ateo aema ũkw'a ngoo nzikayonĩ syake sya kũkitĩa ũsumbĩ. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwathia na savalĩ ya William Ruto na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ĩkundo ya mũthya mũtwaanonĩ wa Ruto wa myaka 10 ya silikalĩ ya Jubilee ũsumbĩnĩ wa President wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta na mũnini wake Doctor William Ruto. Protect and defend this Constitution of Kenya. Ũla yu nĩwe mũsumbĩ mũsakũĩvanĩwe kũthalĩkw'a kwĩ ũnĩ, Ruto ayĩthw'a kĩthitũ kwoseleela ũsumbĩ iatũnĩ sya President Kenyatta ĩtina wa savalĩ ndaasa ũmanthinĩ wa kĩvĩla kĩĩ kwa ĩvinda yake ya mbee. Savalĩ ya Ruto kwĩanĩĩsya ndoto ĩĩ ya kĩhistolia nĩ ĩmwe ĩnausũe iĩma na ndumo kauta. Ngethi ya handshake katĩkatĩ wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoi wa Azimio Raila Odinga mwakanĩ wa 2018 nĩyo kĩtuĩ kĩnene kya ivathũkany'o sya mbee vyũ na mũsumbĩ wĩnũkĩte, aiweta ya mũkuthũ ya ũthũkũminĩ wa silikalĩ. Mĩkwa ithangany'o katĩkatĩ wa President Kenyatta na Ruto ĩnongelilwe mwaki nĩ ũteti wa kũlũla katiba kwĩsĩla livoti ya mwanya ya BBI, na ĩla Ruto aimĩlĩana nayo waweta yatũmĩawa nĩ President Kenyatta kũmanthĩa andũ ana myanya ya ũtongoi silikalĩ nene vandũ va kũmathũkũma ene nthĩ. Viongozi wenzangu, tuwache kusumbua rais. Rais amechaguliwa ili tuweze kupanga maendeleo na kusimamia maendeleo ya Wakenya milioni 45. Kwani tulichagua rais aende afanye kazi ya NASA? Kuunganisha watu ambao wameshindwa kuungana? Hapana, hapana. No. Kumanwa na ivathũkany'o ii, anyanya ma Ruto silikalĩnĩ ya Jubilee taamunĩ ũũ wa kelĩ mavutwa wĩa. Maminista Rashid Echesa o ũndũ ũmwe na ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mwangi Kiunjuri. Ĩseso ta yĩĩ ya kũtuta nyũmba ya Jubilee yatũmĩwa anyanya ma Ruto myanyanĩ mĩnene ya ũtongoi wa mbunge ya katĩ na Senate, o ũndũ ũmwe na ene ivĩla kamitinĩ sya mbunge ii syelĩ ala mavikie na kũvetangwa myanyanĩ ĩsu. President Kenyatta aiweta ĩtambya yĩĩ yoosiwe no kana kũĩkĩĩthya vai na maũkwamu nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Jubilee, aiweta anyanya ma Ruto maĩ maendie vyũ ũtetinĩ. BBI is just a dream deferred. One day, someday, it will happen. The least we expect from the promoters of the BBI nonsense is for them to own up and apologize to the people of Kenya. Nĩ ĩtina wa koti kũũngamya ũteti wa reggae wa BBI mwakanĩ mũvĩtu, nĩvo ĩndĩ ũteti mweũ wa ngwatanĩo ya Azimio ũnambĩĩe ũtelevanĩ wa Raila Odinga. Ĩtina nake President Uhuru Kenyatta ena kyama kyake kya Jubilee meyumĩlya ũtheinĩ na kũtangaasa kũkwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa Raila Odinga vandũ va mũnini wake wa mũsumbĩ wa myaka 10, William Ruto. Ruto ĩvindanĩ yĩĩ yonthe aĩ akasolile na keanĩa kwĩsĩla kyama kyeũ kya UDA, aandĩkĩthya na kũmathamĩĩsya anyanya make onthe, ayumbe, maseneta ona magavana ala mathĩnĩtw'e mũno nthĩnĩ wa Jubilee onthe amaete nthĩnĩ wa UDA, na ĩtina atangaasa we mwene kũkitya kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa tikiti wa kyama kĩĩ kyeũ. We will not bow to you. We will not worship you. We worship the living God in heaven. We worship no human being. Kampeini sya Ruto inaĩ na mũsukumo mũito. Ngalĩko ĩmwe, ve ala manamwendaa kũtia wĩa wake ta mũnini wa mũsumbĩ no kana avikĩĩe kwĩkony'a na ũteti, ũthuthyo ũla we mwene ũtaneũatĩĩa. Ve ona ĩvinda maovisa make ma ũseseei ma GSU mavikie na kũkũanyw'a na kũetewa angĩ eũ ma AP, kũlea kũkethw'a nĩ President, ona kana kũtambwa o kwa vanini mbũmbanonĩ nene na masikũkũnĩ ma nthĩ. Ateo ii syonthe ineũngamya ndoto yake ya kũtatĩthya masemba aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Wale wanaoshughulika na mambo ya vyeo na mamlaka na askari, mimi sitakuwa na nafasi ya kujibizana na nyinyi, kwa sababu mimi I am busy. Okay, bro. Pongezi tena. You'll tell them, eh? Yeah, I will. Ndatĩkanĩ sya mũthya mũthya sya kampeini, President Kenyatta na maminista make anene ta Fred Matiang'i manaĩ manambĩĩa kuma ngala maimũkima ngũmĩ kauta sya ũteti mũnini wa President William Ruto, ateo nake Ruto akũa mbwa na kũtũngĩthya President ĩmwe kwa ĩmwe na ndeto mbyũ vate kũkĩa. Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema, "Ulizeni yule." Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni? I am a man on a mission. I have no space to retreat, and I don't have the luxury to surrender. Ũnyuvaninĩ ũũ, kula mbingĩ ũsindinĩ wa Ruto iyuma kwa akũni ma kula ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ mũsyĩ kwa President Uhuru Kenyatta na ala manamũkũnĩie kula na kũsakũa ateti aingĩ ungu wa kyama kĩĩ kyeũ kya mũnini wa President, mũsumbĩ mũsakũe wa oyu Doctor William Ruto kya UDA. Na kĩtuminĩ kĩu, kũmũvindĩthya vyũ mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga, President wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta na ateti aingĩ ala matanaĩkĩĩa no aũngame na savalĩ ya mbee na kũsinda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. My election opens possibilities for all our children, irrespective of their background, irrespective of where they come from, irrespective of their financial status. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana ndongoi ya kyama kana sya kyama sya kĩũteti kya Justice and Freedom Party itongoew'e nĩ Justus Juma nĩsyaelesya kũleana kwoo na ĩtambya ya silikalĩ mweũ wa Ruto kwa kĩla meũweta kana ngalĩko ya Kenya Kwanza nĩyĩendee na kũtũmĩa ĩvuso ya kwenda kwĩka ũndũ mekwenda mbungenĩ kwa kũthooa ateti. Maineena mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa nĩmendaa Akenya mavingũe metho kwa kĩla meũweta ta mawatho ma ũvũngũ ala Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto ũnanenganĩte kwĩvo kwathana kũthũkũma na ngalĩko ya ũlei, vala ĩngĩ matũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ ya kũvata isese sya maũvoo sya kĩene kũtangaasa ĩmwe kwa ĩmwe kyathĩ kya kũĩthw'a kĩthitũ kwĩ ũnĩ, kana kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Mwandĩki witũ Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Vatialĩte masaa mavũthũ Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Samoei Ruto kũĩthw'a kĩthitũ, ndongoi sya kyama kya Freedom Party of Kenya nĩkĩthĩiwe na ũneenany'a wa mbee na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi mũkaawanĩ ũmwe. Ndongoi ii syĩmũkatha Ruto kwa kũsakũa ta mũsumbĩ, ĩndĩ mavuva ngũlĩ ĩũlũ wa syĩndũ imwe ila mendaa Akenya methe meyũmbanĩtye, nũndũ amwe ma mawatho ma Ruto yu nĩmambĩĩisye ũtw'ĩka kĩvelenge. In appointment of CSs and other government appointees, this is the time to see true hustlers. I would love to see a Mama Mboga in that cabinet this time. Not dynasty or political tumbocrats who are crossing all over to get to the parliament. I think this is the first time we are looking forward to an hustlers government. I want to see a mkokoteni guy in that cabinet. I would like to see Mama Mboga in that cabinet. I need to see true hustlers. Failure to which, they were peddling propagandas, and Kenya, we are going to hold them accountable. Matongoew'e nĩ Justus Juma, ndongoi ya kyama kĩĩ, mbee nĩmatũmĩa ndeto ya Kĩsũngũ ĩla ĩsĩkanĩe ta state capture, na ĩla nĩ ngalĩko ya Kenya Kwanza ĩnatũlaa mũtĩ silikalĩ ũla umĩte, na vaa state capture ĩkyonany'a kũtũmĩa kwa vinya kwa andũ ala me silikalĩnĩ kana kũtũmĩa vinya wa kĩsilikalĩ kwa andũ ala me silikalĩnĩ nĩ kenda kũunĩka na syĩndũ kauta. Kyama kĩĩ kya Freedom Party of Kenya nĩkyaweta kana silikalĩ wa Ruto nũtonyetha new'o wĩna state capture ĩla yĩũla ngũ walianĩlya na silikalĩ ũla umĩte, kũthooa kwa syama sya kĩũteti, kũaa ateti ala mate kyama. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ũũ nĩ mũvango wa Ruto wa kwenda silikalĩ wake wĩke ũndũ ũkwenda ũteũvingwa, na vala matũla mũtĩ ĩtambya yĩĩ. Makĩtinĩa ĩũlũ wa makamishena ana ma nzama ya IEBC ala maendie ũvathũkanu na mwene kĩvĩla wa nzama ĩno Wafula Chebukati, nĩmaweta kana Ruto na silikalĩ wake mena mũvango wa kwenda kũmang'uthũla kwĩsĩla vala ve mbunge na mayĩta makamishena angĩ ala makamatũmĩa kwondũ wa ũsakũani wa 2027. From objective perspective, proper introspection must be done to ensure that the future of our election is secured by the queries we make today and demands we push for tomorrow. Nobody runs away from their mistakes if they want to see change. This push over it, and that is why 2017, 207, and it keep, just get over it. Kavindanĩ kau, mũnene wa ĩkundi ya kĩmĩao vaa Kenya, ĩla ĩsĩkanĩe ta LSK kana Law Society of Kenya, Eric Theuri, nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo, nĩwenda silikalĩ wa Ruto wĩyove kavyũ kũlĩ kũkitana na ũlũsani, akĩweta kana silikalĩ ũla umĩte ndũnokitana na ũlũsani ũndũ vaĩlĩte, ĩndĩ ũnokitana ala meũleana naw'o kĩ-mawoni kwa kũmailĩĩla nĩ alũsani. And that is why we urge the incoming government that as it takes over the reins of power, it should avoid misusing the investigative agencies in a partisan war in the guise of the fight against corruption. We want a competent fight, we want a thorough fight, and we want a fight that is neutral and that no one would be above the law. Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto ekwatiwa kũĩthw'a kĩthitũ masaa ma ũtala kuma yu nĩ mũsili mũnene wa makoani vaa Kenya, Mũwandu Martha Koome, na vala silikalĩ wake ũkwoselela ũtongoi kuma vala ve mũsumbĩ ũla ũendete, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kwa ĩvinda ya myaka 10 nthĩnĩ wa ũtongoi wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, amwe ma mathĩna makonetye mwene nthĩ nĩmavikĩie kũthĩnĩkĩwa ateo kumana na itulumo kauta kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya, maũndũ mavikĩĩa kũalyũka na ĩngĩ, na kĩla kĩonekaa ta kĩnavĩngĩĩsye ũthũkũmi na mwene nthĩ nake avinyĩĩka. Yu metho onthe melekelw'e kwĩ mũsumbĩ mweũ ũla ũkwĩthw'a kĩthitũ kya wĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ, William Ruto, kwona ũndũ ũkũthĩnĩkĩa amwe ma mathĩna aa yĩvo ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle. Boni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Ĩlungu 10 ya ũtongoi wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na ũla ũkwĩkwatĩwa kũthyũmũĩa wĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ na kũmwathũkĩa Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto kwoseleela na ũtongoi wa nthĩ ĩno. Maũndũ maingĩ methĩĩtwe matwaĩwe o nesa, ĩndĩ maũndũ ma kĩũkwati meoneka mavĩngĩĩsĩkie mũno kumana na itumi kĩvathũkany'o. Na kya mbee kĩnene kĩla kĩthĩĩtwe kĩiwetwa ta ũkũno ũla umaniwe na ĩkua ya corona na ĩla yakwatie nthĩ ĩno ya Kenya. Nake mwene nthĩ na ũla nĩ mũkũni wa kura nĩwe ũvĩngĩĩsĩkĩte mũno kumana na thĩna thĩna ũũ wĩkũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, na ethĩĩtwe aikavĩa mũsumbĩ kũvikĩa na ũlũnga maũndũ, ĩndĩ amwe kũvikĩa na ũlũngwa na angĩ kũemela. Na yu wendi mũnene wa mwene nthĩ nĩ mũsumbĩ ũla ũkwĩthĩwa ayoseleela ũtongoi mũthenyanĩ wa ũnĩ kũalyũla maũndũ, o vamwe na kũtheesya maũndũ ma kĩũkwati. Vailikanwa kana mũsumbĩ ũũ mũsakũe William Ruto ethĩĩtwe ayathana maũndũ ta aya. Na ĩndĩ wendi wa mwene nthĩ naw'o ethĩwa ũkavikĩĩa na kwĩanĩw'a, ũkethĩwa wĩ ũtanu mũnene kwĩ mũkũni wa kura. Tũnethĩĩtwe na mathĩna maingĩ, na kwaumĩla mawau maingĩ, na weethĩa uchumi wa nthĩ nĩwathũka. Uchumi wa nthĩ itũ ya Kenya nĩwathũkie nũndũ syĩndũ syonthe nĩsyambatie, na ngarama ya syĩndũ isu yĩ ĩũlũ. Tũlilikana ĩvinda ya President Kibaki, mota itũ ũtwaa nowe watũtetheeisye, na nĩwe watumie twĩthĩwa na mawĩa ta aa, nĩ kenda wĩthĩe nũtonya ũtũtethya. Ũkalĩkonĩ ũla ũngĩ ũkũnĩkĩte mũno nĩ maũndũnĩ ma ũkui, kwĩw'a kũelelw'a malelũ, na ĩngĩ nao mathooa ma mauta kũvikĩĩa na kwambata, na ala makũnĩthĩtye kana kwonzethya ngalĩkonĩ ya ũkui, o yĩla ndĩvi sya ngalĩ nasyo italea kwambata kuma isionĩ imwe kũthi isionĩ ingĩ, na mũno mũno mwakanĩ ũũ vala mathooa ma mauta mavikĩe na ũkũsĩ wa kwambata o kavinda kũthi kala kangĩ. Nyie nĩthũkũmaa na ngalĩ sya kuma Tala kũthi Mwala, na tũendee na kũũmĩa mũno nĩ kũthooa mauta. Kwoou, nũndũ mauta nĩ mambatu mũno, twĩthũkũma o vathei, lelũ wĩ mũthũku wa kuma Kangundo kũi Mwala, ndũtemawa, ona ndwĩsĩlĩka, kwoou ũkui wĩ na thĩna mũno. Mauta nana nĩmanang'aĩie na 150. Na kiki na mũndũ ũla ũkuaa na silingi 100 enda kwanza wĩthĩe no twenda ũmũola. Yu twambeew'a yu twaũmĩka. Kĩla mwene nthĩ ũkwenda mũno nĩ ũthyũ mwaũ na kũvĩta maũndũ ala methĩĩtwe vo na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩla mũthenya kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Amwe ma ene nthĩ maiweta kana mayetelete kwĩsa ũsyoka nĩ ĩtina, na kĩla mekwenda nĩ kũkwata ũnĩ mũseo. Na tũisisya mbee, nũndũ tũyĩsĩ ũnĩ kwĩtha kũilyĩ ata, tũisyei mbee. Ĩvinda ya ĩtina, nĩtũnatũmĩiwe naĩ, nĩtũnatũmĩiwe naĩ, na yĩĩ tũyenda ũtũmĩwa naĩ, yĩĩ twenda ũngama na ũu, yĩĩ twenda ũngama nesa, tũmanya nĩ kyaũ tũendete va. Tũsisye ũnĩ witũ, nũndũ twĩ o na syana. Masomo namo me ma vata na maũndũ ma kĩũkwati mekalĩle asyai aingĩ na ala meũsomethya amanyĩw'a. Metho aingĩ nĩmatũmĩtwe kwĩ mũsumbĩ ũũ kwĩthĩwa ayĩthw'a kĩthitũ kya ũthũkũmi kũlũnga maũndũ ma kĩsomo, kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ onthe na ala me na ũkwati mũnini namo nĩmavikĩa na ũkwata kĩsomo kĩla kyaĩlĩte vate kũvinyĩĩka. Nĩtũnthamaw'a mũno, uchumi wĩ ĩũlũ, na twĩ na syana syenda kũya sithi sukulu, na nĩseng'a ndyĩw'a atĩĩ, sukulu ĩ sya mana, mwĩtũnyanasya nginya ĩndĩĩ, no mũtũtheesya syĩndũ. Mauta lita 1 uma 330, twĩkenda thĩva? Kwitũ kwĩ na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ kuma vaa Tala nginya Katuanya twĩvĩthya 150 fare. Kĩla ene nthĩ amendekethya na mũno kwĩ atongoi mailembete Ũkamba nĩ kũtũngĩanĩa vinya kana kũthengeea vaa ve muutĩa wa mũsumbĩ ũla ũkwĩthĩwa aithw'a kĩthitũ, na mũno mũno kwondũ wa mbaĩ ĩno ya Mũkamba kũmĩkĩa silikalĩnĩ na kũmĩtetheesya kũkwata maendeeo ũte na kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei vala mbaĩ ya Mũkamba ĩtatonya kũtethekea kana kũvĩtwa nĩ maendeeo. Nĩndowete kana siasa nĩ about negotiation, take and give. Akamba nĩtũkũendeea na kũũmĩa twatiwa twetha twĩ nza wa silikalĩ ĩsu yũkĩte. Kwoou maende meke negotiation nĩ andũ ala meũmũ advise. Masisye mamũ advise nesa tũikatiwe nza, nũndũ tũendee na kũũmĩa. Kũu kwitũ kũyĩthaa maendeeo nũndũ twĩkalaa nza wa silikalĩ. Asisye mamũ advise nesa twĩthe nthĩnĩ wa silikalĩ, tũseũvĩw'e malelũ, tũtovoewe syĩw'ũ, nũndũ kũu kwĩ thĩna wa syĩw'ũ, na ũiiti wĩnthe wĩ mũseo. Asisye matũthũkũme nesa, nĩ kana ene nthĩ maeke kũũmĩa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mĩvango ya kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kwĩthw'a kĩthitũ kwa ngavana mũsakũe kaũntĩnĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kwĩ Wakana tũendete wa matukũ 15 nĩyĩendee. Nassir vamwe na mũnini wake Francis Thoya meikwatiw'e kwĩthw'a kĩthitũ kĩsionĩ kya Mama Ngina Waterfront, vala nzama ĩla ĩkũmbany'a kyathĩ kĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũnene wa athũkũmi kaũntĩ ĩsu ya Mombasa, Joab Tumbo yaweta kana magavana kĩvathũkany'o nĩmavanĩĩwe kũvika kyathĩnĩ kĩu. Angelina Musee nũkũelesya mbeange. Komitii ya kũmbany'a kyathĩ kya kũmũĩthya kĩthitũ ngavana mũsakũe wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ĩtongoew'e nĩ Joab Tumbo na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa athũkũmi ma kaunti ya Mombasa, nĩwaelesya kana maũndũ onthe nĩmaĩlĩtw'e kavindanĩ kala meethĩwa maithũima kĩwanza kya Mama Ngina Waterfront, vala Nassir na mũnini wake Francis Thoya makaavĩthw'a Wakana wa matukũ 15. We want to take this opportunity to invite watu wote wa Mombasa na hata wa Kenya ambao wanaweza kufika hapa wapate kujionea ni mambo gani ambayo yanafanyika Mombasa katika hali ya kumwapisha gavana mpya anaingia, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir na naibu wake, ili ndio sasa serikali yetu itengenezwe upya, tuanze kazi ya kuhudumia wakaazi wa Mombasa. Kũavĩthw'a kwa Nassir kũnaseleisw'e nĩ kumana na kũkũĩswa kwa ũnyuvani wa ũngavana kauntinĩ ya Mombasa na Kakamega. Tumbo nĩwaelesya kana magavana onthe ma kaunti 47 na anini moo nĩmakwĩkwatĩw'a kũvika kyathĩnĩ kĩu, o vamwe na maovisaa kĩvathũkany'o kuma selikalĩnĩ. This event, we look forward to as being one of the biggest in the country, not in terms of expenditure, but in terms of output. Because again, during that same time, we'll have a number of delegations in the country, in the county of Mombasa. All the governors and deputies will be here for an induction. All the public service boards are also going to be here. And of course, the entire Mombasa will be attending this very wonderful occasion on the 15th from 8 o'clock in the morning to 2 p.m. in the afternoon. Ekali 2,500 kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmakwĩkwatĩw'a kũvika kyathĩnĩ kĩu, na kĩla kĩkambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 8 sya mũthenya. So, as part of the inauguration subcommittee, we are tasked with having the event in a place that wananchi can come. So we chose Mama Ngina Avenue, and we have the coordinator with us. We wrote to him a letter and he has allowed us to use this place. So we expect to get around 2,500 wananchi, but of course, if we can get more, the better. So allow me to ask the people of Mombasa to join us on Thursday to welcome our new governor here, where we'll be inaugurating him. Kavindanĩ kau, County Commissioner wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, John Otieno, na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa komitii ya maũndũ ma ũseseei, nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ala makavika kyathĩnĩ kĩu ũseseei wa kwĩana. We want to assure the members of the public that security arrangements are in place and Mombasa will continue being secure. I want to thank them for being peaceful during the elections and even after the elections. And this is the Mombasa that we want. And we will continue with members of the security and members of the public to ensure that the Mombasa is secure and peaceful, so that we can be able to embark on development programs. And that is the in thing. We only look forward in terms of development. We support the government so that the government achieves its agenda. Nassir nĩwe wasindie kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana wa Mombasa ũnyuvaninĩ wa matukũ 29 mwainĩ mũvĩtu, na vala wasindanaa na ateti angĩ mũonza. Kavindanĩ kau, Nassir nĩwaumya wĩtano kwĩ magavana onthe kauntinĩ 47 mavikĩe kũthĩnĩkĩa mavata ma athũkũmi moo kwĩsĩla kwĩ bodi ya ũthũkũmi wa kaunti kĩlelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi wa selikalĩ sya kaunti. It is important, as much as every single person had their own ways, different political views, different preferred candidates. It is now time to say, let bygones be bygones, and the people of the various counties have made their decision, and it is time for us to now put our heads together so that we can be able to deliver. So it is important, as and when you're talking to the different employees, that elections are now gone. Now it is an issue of service delivery. We have a county integrated development plan that we have to be able to launch. We expect that our manifestos, our ideas, our focus, our service delivery to the great people of Mombasa, and I'm sure this applies to the different governors as well in every part of the country. Ũu wooka kavindanĩ kala Nasir ekomanĩte na athũkũmi ma ene nthĩ kũneenanĩsya maũndũ ma kũete maendeeo isionĩ, na vala ene ivĩla ma bodi ya ũthũkũmi wa ene nthĩ kuma kauntinĩ syonthe 47 mevikĩte kũneenanĩsya maũndũ ala matonya kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose nũndũ wa maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Mombasa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthata akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeena jinsi ya ũthatu isu to a positive, ĩketha kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthanga wa mbothela, ene Mbivilia ĩtwĩanenge na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkonaa nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ũkwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaĩe. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana mũmanyĩw'a ũmwe wa sukulu wa sekondalĩ wa Ndalũnĩ, ũla wĩ wodi ya Kyome Thana Mwingĩ ya ũthũlonĩ wa sua, nĩweekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi aikonanw'a na kũaa mũmanyĩw'a ũngĩ sukulunĩ ũsu. Kwĩanana na OCPD wa Mwingĩ ya ũthũlonĩ wa sua, Kazungu Charo, nĩ kana amanyĩw'a aa elĩ meĩkwete kũkita vala ũmwe wakũnwa atiwa nĩ thayũ na mwĩsilĩlwa kwa oyu avingĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mĩgwanĩ ũkunĩkĩli ũendeeete. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 1 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ndalũnĩ, ũla wĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩwamũvũa na kũmumya thayũ mũmanyĩw'a mwenzake wa kĩlasi kĩĩ kya Form 1. Akũĩkĩĩthya maũvoo aa, OCPD wa Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua Kazungu Charo nĩwaelesya kana mũmanyĩw'a ũũ kwa ĩsyĩtwa Josephat Mũnyoki nũvoiw'e na kwasya fahamu, na kavindanĩ kaa esembetwe kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, nũtiiwe nĩ thayũ. Tokea kwamba watoto wawili ambao wote ni Form 1 waliweza kupigana. Mmoja kwa jina la Josephat Munyoki ambaye ana umri wa miaka 17 aliweza kupoteza fahamu. Alikimbishwa hospitali ya Mwingi, lakini bahati mbaya kijana huyo aliaga. Kazungu yu nĩwaelesya kĩsese kĩĩ kana mwĩsilĩlw'a wa kĩko kĩĩ nĩwĩkĩwe mbĩnĩ na asiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mĩuanĩ maendee na ũkunĩkĩli mbeange. Tumeweza kumkamata. Saa hii tukiongea na ninyi ni kwamba yupo korokoroni mwetu. Tunaendelea kumhoji zaidi tuweze kujua ni nini haswa kilisababisha wao wawili kupigana. Kya ũsengy'a nĩ kana sukulu ũũ na ũla wĩna mbee wa syana 127 na alimũ kauta, nĩ kana we na maovisaa make mainaelewa ũndũ kĩko kĩĩ kĩkĩkie vate mũndũ o na ũmwe kũtanĩa kaũ ũũ. Ndaluni Secondary School iko na wanafunzi zaidi ya 127. Then kuna swali tunajiuliza, ilikuwa kwaje watoto wawili wapigane mpaka kufikia kiwango cha mwingine kupotezwa fahamu? Wanafunzi walikuwa wapi wale wengine? Walimu walikuwa wapi? So hapo tumehusisha idara yetu ya DCI, DCIO tumemkabidhi kesi hiyo aifuatilie kwa uzito unaostahili, kusudi tuweze kujua haswa ni kitu gani kilitendeka ambacho kilisababisha kifo cha mmoja wa mwanafunzi wetu katika shule hiyo. Sisi tumeripotiwa kifo, lakini the actual incident ambayo ilifanyika kwa shule was not reported to the police. Lakini sawa, tutaifuatilia na niko na imani kwamba tutapata jibu. Kuma Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ kĩko kya kũmakya naĩ nĩtĩkwatye kana ũkunĩkĩli ũla waĩlĩte nũũvikĩĩa kwĩkwa na matambya ala maĩlĩte mayoswa. Tũisonga na mbee nĩ kana amwe ma maseneta kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmeyumĩlya na kũelesya kĩla kĩnatumie makwata mbau ũla ũnaĩ ngavana wa Kilifi Amason Kingi kũtw'ĩka spika wa mbunge ya Senate. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mombasa, matongoew'e nĩ Stewart Madzayo wa Kilifi na Mohamed Faki wa Mombasa, ala mananyuviwe na kyama kya ODM, nĩwaweta kana kĩtumi kĩnene kya ũmũkwata mbau nĩ kwĩthĩwa aumĩte ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ na nĩmesĩ ũthũkũmi wake nĩ mũseo. Angelina Musee nũkũelesya. Seneta wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Faki, na ũla wa kaunti ya Kilifi, Stewart Madzayo, na ala nĩ ma kyama kya ODM nĩmaelesya kana nĩmanamũkwatie mbau ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kilifi, Amason Jeffa Kingi, kũkisya kĩvĩla kya ũspika wa Senate nĩkwĩthĩwa nĩ ndongoi kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Na natakana kuhudumu bila ya mapendeleo wala bila ya kulalia upande wowote katika bunge lile. Wale ambao walimchagua, wale ambao hawakumchagua, wote watakuwa ni spika wao. Kwa hivyo sisi tuliunga mkono kwa sababu hiyo, kwa sababu tunajua atakutumikia bunge, atatumikia bunge la Senate na nchi kama mtu ambaye amechaguliwa na watu wote katika Jamhuri ya Kenya. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo nĩwaelesya kana ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kumĩa kĩng'ang'anĩonĩ kĩu na ũla ũnaĩlĩte kũkitĩa mwanya ũsu kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka, nĩmanoonie vena vata wa kũmũkwata mbau Kingi. Kama mnavyoelewa, mimi nilikuwa nawania kiti cha deputy speaker, naibu wa speaker, lakini hatimaye kulitokea vitu fulani fulani ambavyo vilifanya ya kwamba sisi wawili, mimi nikiwa kama naibu wa spika na mwenzangu ambaye ni principal wetu katika chama cha Wiper, ambaye alikuwa yuko katika chama cha Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambaye ni wakili mkubwa katika nchi yetu ya Kenya, yeye alikuwa anawania kiti cha uspika. Yaliyokuwa ndani ya bunge siku hiyo yalitendeka, bunge la Senate, na tuliwahi kusikia tu asubuhi ya kwamba yeye ameondoka kwenye, ameng'atuka kwenye kile kinyang'anyiro cha kile kiti cha uspika, na hatimaye sasa ikawa hakuna mtu ambaye anasimamia kiti cha uspika kwa upande wa Azimio. O na ũu wĩ vo, Faki nĩwaelesya kana Kingi ena ũtonyi wa ũthũkũmi mwaĩlu, na kana kwĩthĩwa e loya na kwĩthĩwa anathũkũmie ekali ma kaunti ya Kilifi kwa kĩlungu kya myaka 10, ena ũtũĩka wa kwĩthĩwa spika wa mbunge ya Senate. Kuhusiana na uchaguzi wa Kingi ni kwamba sisi kama maseneta wa Pwani tulimuunga mkono His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka kama candidate wetu wa kiti cha Senate, cha speaker wa Senate katika Azimio. Na Mheshimiwa Madzayo, licha ya kwamba Kingi alikuwa anatoka katika kaunti yake, alikuwa yuko tayari kumpinga na kusimama kidete kuhakikisha kwamba Stephen Kalonzo Musyoka amechaguliwa kama speaker wa Senate na yeye amechaguliwa kama naibu wake. Lakini Mheshimiwa Kalonzo alipojiondoa na baada ya kufanya yale ambayo tulifanya ili kupinga uchaguzi usiendelee, baadhi ya maseneta wenzetu waliondoka katika bunge, na sisi ambao tulikuwa tunatoka Pwani tukaona kwamba hatuna haja ya kuondoka kwa sababu kulingana na siasa za kijimbo sasa, kwa sababu tumekwenda katika siasa za kitaifa, hatukuweza kufaulu. Tukasema kwamba lazima tuunge mkono mtu wetu ambaye anatoka katika jimbo letu, ili tuhakikishe kwamba yeye pia ameweza kupata nafasi ya kuhudumia Wakenya. Nĩmaelesya kana mena mũĩkĩĩo kana Amason Kingi nũkũvikĩĩa kũthũkũma ene nthĩ ma Kenya ũndũ vaĩlĩte. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mĩvango ya kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwa Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kĩwanzanĩ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩyathela kwĩ ũmũnthĩ. Kyathĩ kĩĩ kĩikwatĩw'a kwambĩĩa mwendo wa saa 4 kwĩ ũnĩ wa kelĩ, vala Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ũkethĩwa ainengeleanĩlya ũtongoi wa kĩũsumbĩ kana kwa mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Josephat Mũsyĩmi nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Yu mĩvango yonthe nĩ mbangĩthye vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium, nũndũ wa ĩseso ya mũthenyanĩ wa ũnĩ kwondũ wa kũmwĩthya kĩthitũ mũsumbĩ mũnyuve Ndakĩtalĩ William Samoei Ruto. Nzeve nĩ ngwate nesa vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ maovisa ma volisi na ala mevangĩte nesa kwondũ wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩ vata kya kũnenganĩlw'a ũtongoi kuma kwĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũthi kwĩ Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto, ĩseso yĩla yeethĩiwe ĩngĩ mwakanĩ wa 2013 kuma kwĩ ũla waĩ mũsumbĩ wa katatũ na mũtũtia Mwai Kibaki. Yu metho ma ene nthĩ na nthĩ sya nza me vaa Kenya kũkũsĩa ĩseso yĩĩ ya kwĩthw'a kĩthitũ na kũnenganĩlw'a ũtongoi kwĩ Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto, ũla ũnũtongoesya nthĩ ya Kenya vandũ va myaka 5 yũkĩte. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ ũũ nĩw'o maũndũ methĩwa mailyĩ kĩwanzanĩ kya Kasarani mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala President mũnyuve William Ruto ũkwĩthĩwa ayĩthw'a kĩthitũ na kwoselela ũtongoi wa nthĩ ya Kenya kwa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte. Mavũa ala tũkethĩwa tũikana kyathĩ kĩla tũkethĩwa tũikũetea ĩmwe kwa ĩmwe. Ndũkasonge vaasa, twamba ũthyũmũo vanini, nĩtũsyokeletye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavilany'a mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Akenya nĩmatw'ĩkie critics, lakini ona waseũvya kĩndũ kĩseo, nĩmeũkũtavya. Nĩyavĩndũkie kũũ. Twĩkanene isu. Tazama nyuma, msiwanane. Bomu kubwa ni kanivuli mwana Ilovi. Weteele ande vasituo kaka. Nimesema tazama. Ndikolwa sipaki. Nakomana na mwana asa wĩtawa Kĩthoma. I Mombasa. Saa isu ona kũnena. Anaweza wa kwa Bisema. Hapana. Asi. Ningĩ na naite ya vui. O tondũ Yesũ wameaĩe atũme, endai nthĩ yonthe mũkanyaĩĩkye ũla ũvoo mũseo. Voyea makanisa, na Akamba nĩmũvoyeaa mũno, itũla sya ndũmũvoyea. Kumbe ni talent. Now engineering is passion professional. Unaelewa? Nyina nendete vuna attitude ya hiyo na mae mothe kana. No, sawa. Indi si. Amũkomete. Amũkai. Amũkomete. Amũka. Mwini mũseo no nginya ethe e mũkĩi wa Ngai. Mũkĩi? Totally mũkĩi. Mũkĩi wa Ngai, vyũ. Nũndũ ngũthitathita na ĩkũlyo yĩ. Nũndũ ndekũkenga. Kũni nĩmanyie ĩso. Ngai no ũkũvundĩasya syĩndũ that show you that it's not about you, it's about him being glorified. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ekali ma isio sya Sinai, Kavete, kwa Mũtũle na Metũma, ila syĩ iĩmanĩ sya Ngelani, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaendeeye na kũtalany'a wasyo ĩtina wa ũng'ei wa maũsyao ma mĩũndanĩ kũendeea na kwongeleka kĩla mũthenya, vala yu menda maovisaa ma volisi masyĩmane na mang'endilĩ asu. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmakũlya mũvea wa ũseseei kwĩka mũsako masaanĩ ma ũtukũ, maiweta kana ing'ei ii syĩtũmĩa mota kũtambũka na kũkua maũsyao aa mevo mavakato, mbemba na mbũi. Daniel Mwongela ena livoti ĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Ndolo Maitha, kwitũ nĩ ũtũi wa Sinai. Na kusema kweli, nyie ko nĩnĩw'ĩte nthĩ, nĩnũyĩwa syĩndũ mbingĩ, ngoyĩwa mavakado, na tũkoyĩwa ona nginya taili yakwa ya mota nĩyũyĩwe. Kĩla ndonya ũkũlya vaa kwa chief, asikalĩ mongelwe maume, wĩthĩe nĩmo meũkũna patrol. Kwa hiyo asikalĩ elĩ ma nini, maume, mongelwe, wĩthĩe patrol nĩ kũkũnwa kũũ, wĩthĩe tũyũthĩnĩka mũno. Na idleness ĩla ĩkwĩtha yĩ kũũ ya andũ ala mateũthũkũma, tafadhali machunguswe, maumasya mbesa va, nũndũ nĩmeũtũthĩny'a mũno kwatuka wĩoo, na mota nĩsyaĩle kwĩkĩwa masaa ma kwĩnũka. Tũkamanya mota yaĩle ũthũkũma nginya saa siana, ti kwĩtha wĩthũkũma saa ila ũkwenda nginya saa 7. Kwoou nĩtũũkũlya silikalĩ ĩtwĩkĩĩe masaa ala maĩlĩte. Mwene nĩ mũyĩe kwitũ nĩ ũvande wa Sinai, nĩnũyĩtwe mũno, na andũ ala meũtũya meuma kũasa makoka kũũ. Mavakado, makoya mbemba syĩ mũũndanĩ, nginya mangaa. Yu wĩsa kwĩthĩa yu wĩna security mbeanu. Kũngĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Kiambu, Kimani Wamatangi, nĩwaweta kana ndevikĩĩa na ũvuta athũkũmi ala manathũkũmaa na silikalĩ mũvĩtu, ũndũ atongoi ala angĩ na mũno mangavana malika ũtongoinĩ mekaa. Aiweta ta ũkũnenga andũ ala mekwenda mawĩa kĩvathũkany'o ta chief officers na angĩ ta ala makaũngamĩaa kaunti ĩvinda ya mwai ũmwe kũete mũvango woo wa kĩũthũkũmi. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. They came in the first meeting. Then we have the chief officers in Aineena na athũkũmi ma kaunti ya Kiambu, ngavana wa kaunti ĩno, Kimani Wamatangi, nĩwamenda methĩwe maithũkũma na ũĩkĩku, na mũno mũno kũmũtethya mwene nthĩ wa kaunti ĩno, na ũla ũmatonyethetye kwĩthĩwa wĩanĩ, na ũla ĩngĩ nĩ mũkũni wa kura. Mi nataka tusikilizane, jameni, ya kwamba sisi wakati tunapeana huduma, yule mtu wa maana zaidi kwetu ni yule mtu ako kule nje mwenye anakuja kutafuta huduma hapa kwetu. When somebody comes to you, ukiwa kwenye hospitali, ukiwa kwenye soko, ukiwa barabarani, nataka kutoka leo, wakati tunaanzia hii safari yetu na kuchungana sisi wenyewe. Aimenda athũkũmi ma kaunti ĩno kwĩthĩwa mainengane livoti mbĩthĩanu, nĩwathingĩla kana no nginya mwene nthĩ ũũ akethĩwa lainĩnĩ wa mbee, ũkethĩwa ũndũ ũte wa kwendeesya ethĩwa mwene nthĩ akethĩwa ikĩlwa nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Mimi kama gavana nikisema tunachunga maslahi yetu, na nyinyi ni lazima mchunge maslahi ya watu wetu na muheshimu watu wetu na muwapatie huduma kwa ile njia inayofaa. Vaa ngavana Kimani endekethya andũ onthe ala methĩwa maikomana na kũthũkũmana na ilovia sya kaunti ya Kiambu makaitũmĩa kwa nzĩa ila syaĩlĩte, na ĩngĩ kwĩthĩwa mainenga ndaĩa na maimanya kana mathi ũvathũkanu na mĩtalatala ĩla ĩvathĩĩwe ilovia sya kaunti makethĩwa mayosewa matambya ma kĩ-mĩao. Mimi nimeamua, na kwa hii hatutafanya compromise na mtu yeyote. Kama wewe uko ndani ya county government ya Kiambu na unafanya kazi kwetu, tafadhali nakuomba siku ya leo, mahali ambapo unashikana hivi na shilingi 1 moja hivi ya mwana Kiambu ambayo imelipwa ikiwa ushuru ama huduma yoyote ambayo inafaa kuingia kuhudumia watu, heshimu hiyo shilingi 1. Vaa nĩwathingĩla kana we nde na wendi o na ũmwe wa kũvuta kana kũveta athũkũmi ala methĩĩtwe wĩanĩ na ngavana ũla ũnathyũmũie wĩa, na kana mo ene nĩmo makevetangaa wĩanĩ, ĩndĩ ũu ũkatonyeka ethĩwa makathũkũmaa na nzĩa ila itaĩlĩte, kana kũthi ũvathũkanu na mĩtalatala ya kaũntĩ ĩno ya Kiambu. Mimi sikukuja hapa kaunti ya Kiambu nikiwa na haja ya kutafuta mtu yoyote ati nimfukuze kazi ama nitoe watu kwenye kazi zao. I have no interest ya kufukuza mtu kwenye kazi yako. Wacha nikwambie ile kitu itafanyika. Wewe utajifukuza kwa kazi yako mbovu, kwa tabia zako mbovu, na kama wewe ni mkora na mwizi wa mali ama masaa ya mwananchi. Aimenda kũthũkũmana na ũmwe na ngwatanĩo kenda kũkĩlangya na kwaĩlya ũtongoi wa kaũntĩ ĩno ya Kiambu, na nũkwĩthĩwa aimavathũla na kũmaveta ala maandĩkĩte wĩanĩ kwa nzĩa itenewe kana sya ũthei, na methĩĩtwe mekalĩte ovisinĩ kana mateũthũkũma. Sisi na timu yako, we must have a head count of our people. It does not necessarily have to be ati watu wakuje queuing, ya kwamba I do not want to see a CEC who works from that corner, a CEO who works from here, a director who works from there, a deputy director who works from there. Ati na wote wanahudumu mahali moja, department moja. We are working as a team. Kama wewe ni CEC, wewe ni chief officer, directors, directors wenu na wengine wote, you work together. Vilingi wa Mauvoo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩkoani yĩkonetye ũng'ei wa itheka yĩla yĩkũmbĩlĩte makomishana elĩ ma tene ma nzama ya mũvĩa wa itheka Wilson Ngashaja na Zablon Mabeya, yĩla yĩ mbee wa mũsili wa makoani wa Mombasa Martha Mũtukũ, yĩkethukĩĩw'a kwĩ ĩtukũ yĩmwe nginya matukũ 3 ma mwai wa 10 mwakanĩ ũũ. Esilĩlw'a mekonanw'a na mavĩtyo kenda ma ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, ũthũkũmi ũte mwaĩlu na kũtetheesya nzama ya itheka kũtwaĩĩsya ũlũsani katĩkatĩ wa matukũ 10 na matukũ 23 ma mwai wa 6 mwakanĩ wa 1994. Ngashaja, ũla waĩ komishena, ewetwa ta watetheeisye kambuni wa Galerius Investments Limited kũkwata kĩtheka ũtee wa ũkanga, kĩtheka kĩla kyavathĩĩwe kwondũ wa kũseũvw'a nzĩa ya kwĩsĩla ene nthĩ. By Director of Service in July 1994, there is always a date of approval. And the plot number was given as, that's where we get the numbers from Director of Service. Yes. The plot number of the plot was Na tũilika mathaũnĩ nĩ kana mathaũ ma mũvĩla ma sukulu sya mũsingi ma Kenya yonthe kana kĩwango kya Nationals ala meĩtwaĩwe kĩwanzanĩ kya kĩmanyĩsyo kya walimũ kya Masakũ nĩmathela kwĩ ũmũnthĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa mathaũ ma sukulu sya mũsingi vaa nthĩ ya Kenya, Juma Balo, nĩ kana ona kũtw'ĩka syana sya sukulu sya mũsingi ila syĩ mathaũnĩ aa nĩsyeekasa mũno kũthaũka, ve na vata mũnene wa silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa mathaũ kũvatha kĩnandũ kya kũthĩnĩkĩa mathaũ ta aa na kwaka inengo. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Mathaũ ma sukulu sya mũsingi kĩwangonĩ kya Nationals ala metwaĩwe kĩwanzanĩ kĩnene kya kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma walimũ kĩla kĩ Mĩw'anĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩmathela. Timu nyanya sya amanyĩw'a sukulunĩ sya mũsingi kuma malembetanĩ nyanya sivika na kwonany'a inengo syoo. Boys. Nthĩnĩ wa mũvĩla wa maũ katĩ wa imwana, Nyanza nĩmo matongoesya, namo eĩtu timu wa Western ndwoseleela ũsindi, vala navo nthĩnĩ wa volleyball, eĩtu kuma Western moosa ũsindi, naw'o timu wa imwana wa Rift Valley ndwoseleela ũsindi ũsu wĩ na point 10. Nthĩnĩ wa mathaũ angĩ, ĩvo handball, imwana kuma Rift Valley nĩsyoosa ũsindi ũsu syĩ na point 10, nayo eĩtu kuma Nyanza moosa ũsindi wa mathaũ asu ma handball me na point 10. Nthĩnĩ wa mathaũ ma netball, eĩtu kuma Nyanza nĩmoonie athaũki angĩ kuma lembetanĩ nyanya kĩkũngũ, na moosa ũsindi ũsu ĩtina wa ũsinda mechi syonthe ila siũthaũkawa kĩwanzanĩ kĩĩ kya Machakos Teachers College. Va mwene kĩvĩla wa mathaũ ma sukulu sya mũsingi, Rashid Balo, ndaelesya kana ona kũtw'ĩka ĩseso yu nĩyaumya mũthya kwĩ ũmũnthĩ, yĩ savalĩ yĩ laisi nũndũ methĩĩtwe mainewa ĩvinda ĩkuvĩ ya kwĩyũmbanĩsya mathaũ aa. These games were unique, especially here at Machakos, because we have seen new talents emerging, especially soccer, all the disciplines. We have had a wonderful championship whereby these youngsters have the talents. And considering also that in our championship this time, we included below 15 years. So those who have taken part in this championship are those 15 years and below. And it was a very wonderful championship. We have seen talents, and I would urge the federations, as they proceed with up to national level, let us have these kids being identified, and then we nurture these talents so that we have best players in the country in future. Aa namo katĩ wa athaũki ala meũthaũka mathaũ me kĩvathũkany'o mevo volleyball na mũvĩla wa maaũ. Naitwa Dennis Kipra. I'm captain from Rift Valley volleyball game. Si, niko na furaha nyingi sana, tumefika level wenye national size. Yes. Na hiyo game ilikuwa strong kwa service, yeah. Touches na blocks. Lakini si tulicheza kwa service, strikers na blocks. Ile hiyo Kũkosa ũiiti wa mĩtũkĩ nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ, vala avisaa mũnene kuma sivitalĩnĩ wa Bristol, Timothy Makasa, wenda ĩvindanĩ yũkĩte silikalĩ ya kaũnti na ĩla ya katĩ nĩ kwĩkathasya kana nĩmavatha kĩnandũ kĩ mwanya kũkwata mbau mathaũ ta aya na kũĩkĩĩthya kana mavindanĩ ala athaũki maũmĩa nĩmakwata ũiiti wa mĩtũkĩ na kũendeea na mathaũ moo. Ithyĩ tĩendeea ũseo community yitũ. It is county government nĩyĩkĩte nesa nthĩnĩ wa kĩlio kya ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, lakini ũu ndũtosya wĩ w'oka. Nĩw'o ngũkũlya kwa ndaĩa mbaĩ vatonyeka makundi ala angĩ me mũvaĩnĩ wa ũiiti metonya kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa makundi ala ma community kana activity ila siendee sya community, makeyumĩlya vatonyeka tene, nĩ kana tikembwa ti part of kũseũvya community yitũ na kũendeea kũseũvya mũika witũ na mostly mayouth maitũ na talanta syoo. Ĩĩ. O na kũtw'ĩka mathaũ aa ma sukulu sya mũsingi nĩmaũnya mũthya kwĩ ũmũnthĩ, syana ii syĩthĩĩtwe isilĩte maũito me kĩvathũkany'o, vala yu meenda ũtongoi mweũ wa silikalĩ yake Doctor William Ruto kwĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na mawalany'o maseo ma kwaĩlya mathaũ nthĩnĩ wa sukulu sya mũsingi na masukulu ala angĩ na kwaka inengo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Teachers College, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonetye mathaũ ma sukulu sya mũsingi, mũsyaĩĩsya mbĩtĩkĩle twĩkĩĩle ngithyo vau vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ twĩthĩwa tũisyokethya ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3:30 tũũnengelelye maũvoo ana angĩ kwa ũliku. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ndũkasonge.